nkauj mas. Nws zoo nkauj cuag tus nkauj zog paj. Kuv yog ib tug neeg siab ntev tsis tau kiag li lawm. Yog hais tias nws tsis ua raws li kuv hais mas kuv yuav tsis them nyiaj rau koj lawm. Ua li koj hais ntawd kiag los mas. Los mus hauv no seb. Peb tseg tau ib lub rooj rau koj lawm. Nyob qhov twg no? Nyob tod ne. Tus tab tom saib saib ntawd ntag los, tus ntawd ntag los mas. Nws tuaj ib leeg xwb, nws yog tus tshwj tsev rau kuv tiag. Yog, nws xav paub seb tam sim no peb cov neeg Suav nyob li cas lawm no na. Nws siab tawv nws tuaj ib leeg xwb os. Me ntxhais Yeeb, thov txim wb tuaj tau lig lawm txhob xav li cas na. Me ntxhais Yeeb, thov txim na, tuaj lig me ntsis lawm. No mov di le. Thov txim na. Tsis ntxim li ib tug neeg kawm ntawv siab, ua cas ntsib kuv thawj zaug xwb tab sis hais lus quab yuam kuv lawm. Twb yog nws hais lus Akiv xwb os. Koj twb hais tias koj tus tub qhia lus Akiv rau koj lawm no ne, hais rau nws mas. Yog li ntawd los? Di le no mov, di le no mov. Me ntxhais Yeeb, nws yog ib tug neeg muaj nyiaj tshaj nyob lub zos no thiab nws yog ib tug neeg zoo nraug thiab ntse kawg nkaus li. Tus ntxhais twg los xav yuav nws xwb. Koj hais nws. Yog lawm, yog kuv, thaum kuv hluas mas hluas nkauj sib txeeb kuv xwb tiag. Kuv tsuas yog hais kuv tus tub txaus tsab xwb. Koj tus kawm ntawv txawv teb chaws koj yeej paub zoo lawm, peb tsuas nyiam cov hluas nkauj ho khaj. Kuv pom koj txiv mus tham tau ib tug ntxhais hluas nkauj ntxim ntse heev lawm na. Muaj dab tsi ne? Nej cov tsis poob. Nws yog kuv tus tub no, nws ntse ib yam li kuv ho. Koj tus tub los? Yog, nws yog kuv tus tub. Khiav mus! Tsis txhob thov kuv mas. Khiav mus, khiav mus, kav tsij khiav mus, khiav mus, khiav mus tso. Tso tso, muab qab yeej duab ces nkawd duab. Ris hli tas lawm, ris hli tas lawm, ua cas yuav mus txaus ntshai ua luaj li? Koj ris hli tas lawm thiab los? Koj ris hli tas lawm thiab los? Koj txiv ne? Ua zoo koj poob nyob saud na. Ua puas ua li cas rau koj? Kuv tsis ua cas. Tsis mus thuam koj ua dab tsi? Ua cas nws thiaj nrog ib tug hluas nkauj nyob li ntawd? Kuv tus tub nws nkag siab zoo, nws tias kom kuv mus tsev mus noj kuam dis. Bye bye. Os, kuv los kuj xav noj mov kawg nkaus thiab. Lwm hnub wb mam kawm txog khoom hav dej dua. Ntawd nws tsis yog, kuv kho tso yej. Tsheej tus phauj, tsheej tus phauj, hnub no kuv tau ib qho kev zoo siab kawg nkaus li. Kuv lub neej no tsis muaj ib zaug ntsib tau hluas nkauj zoo nkauj tshaj plaws tus no li lawm ntag. Hluas nkauj los? Nws zoo nkauj li kuv los? Los zoo tshaj kuv los? Koj dig muag lawm los? Nws twb zoo nkauj tsis cuag li koj, nws twb pauv tsis tau koj na. Hnub no koj mus nrog nws ua dab tsi xwb no? Kuv tsis tau ua dab tsi los, kuv tsuas mus ntsib nws. Hais dab tsi no? Thov tsuas, thov tsuas, tsuas. Nej cov yawg txiv neej no siab phem kawg nkaus li. Kuv tus niam los nyuam qhuav tuag lawm xwb, koj txawm sim yuav mus yuav rau lwm tus poj niam thiab. Nws twb tuag tau 10 lub xyoo lawm los ho. Tsis mus yuav khaum koj los? Txiv, koj txhob teb li na, nyob twj ywm. Niam tais hluas, thov koj saib kuv thiab, tso nws mus. Txhob tham hluas nkauj ib zaug ntxiv lawm na. Tau lauj, niam tais hluas. Kuv yeej ntseeg tsis tau kuv tus kheej lawm na. Koj hnov lawm los? Koj tawm mus. Tus hluas nkauj tau phim koj heev, koj tsis txhob, koj hais dab tsi no? Koj tus yawg neeg no ces koj yuav siab phem ua li, koj hais li cas no? Phim tsheej tshaj plaws xwb no na. Niag ntsej muag los thov khawv, ua cas koj yuav qhia yam tsis zoo rau koj tus tub kiag li xwb no na yom? Koj tsuas hais mus pom hluas nkauj zoo nkauj xwb, koj yeej tsis pom txog kuv kiag li. Niag ntsej muag los dig muag dab tsi kuv chim heev li. Koj puas paub hais tias kuv hlub koj los ntev lawm? Koj li cas no? Kuv hnov tsis khav kiag li, hais dua ntxiv mas yog. Xab Xais, muab nws coj mus kaw, tsis txhob muab mov rau nws noj kiag li lawm. Ntseeg, koj lo lus kawg hais li cas no? Kuv hnov tsis khav kiag li na. Tsis txhob ua li ntawd, ces kuv mam li mus kuv los tau. Txiv, thaj chaw hauv no xim nyob kawg nkaus li yog. Thaj chaw no phem heev, koj tsis txhob ua txuj qhuas li koj mas. Koj ua si heev lawm. Kuv tsuas yog mus nrhiav poj niam rau koj xwb na. Kuv ib txwm ua zoo rau koj xwb. Ua li cas rau koj txhais tes thiab muab koj txhais tes qhwv zoo li no no mas. Txhob txhawj, kuv rooj tshoob, koj ua zoo rau kuv heev. Los lawm, muab qhov no rau koj. Li los? Hau lawm. Koj tsis yog thiab kuv dog dig kiag na yog. Tsis yog ib qho zoo, muaj cawv nrog luag haus tiam sis tsis muaj zaub tsis muaj mov. Txhob ua li ntawd, muab los tsuag tsuag. Dab tsi nyob hauv no? Txiv, cov nqaij no qab tshaj qhov kuv noj lawm. Nws tsis pub wb noj li, hais kom yog me ntsis mas. Ua li, yog nws hnov ces wb muaj teeb meem kiag lawm ntag hos. Txhob hais ntxiv lawm, wb noj lauj. Tus ntawm koj yog kuv tus na. Yeej muab rau koj ua txiv tso. Koj paub tshwj tseg rau koj txiv kawg nkaus li. Lawv noj ke seb. Koj tus nyob ntawd na. Sib tsoo kiag. Txiv, koj zoo kawg nkaus li. Kuv haus ib khab cawv rau koj na. Txiv, koj haus xwb los mas. Nkim kuv sij hawm xwb. Qaib vwm zoo tshaj tus hluas nkauj ntawd lawm. Kuv tsis yog nyiag nyiam nws lawm xwb, kuv pom hais tias nws yog ib tug neeg zoo kawg nkaus li. Kheev lam nws yuav kuv, ntshe kuv yuav zoo siab tag kuv ib sim neej li. Nws yog ib tug txiv neej zoo nraug kawg nkaus li, kuv twb luag tuag vim nws cov hwj txwv xwb. Wb yog viv ncaus zoo tag npaum li no, thov koj sim qhia ib zaj tswv yim rau kuv saib, kuv yuav ua li cas nws thiaj li hlub kuv? Kuv yuav ua li cas thiaj ua tau kom nws tig los rau kuv xwb? Ha? Kuv tsis tas yuav hais ntxiv lawm, kuv paub yuav ua li cas lawm. Koj muaj peev xwm kawg yog? Koj mus zog kawg li. Koj ho paub? Kuv hu ua Leej Foom, yog koj muaj mob tuaj tom Pov Txiv Looj kho dawb xwb. Tub, koj ntse heev. Koj hais dab tsi? Hais nqi rau kuv saib. Nqi dab tsi? Tus nqi li cas? Koj yuav lub kaus los yuav pob tshuaj? Yuav koj ho. Ha, koj yuav xav yuav kuv mus ua koj tus tub txib no los? Koj thawj zaug. Kim heev os. Puas tau txaus? Ha, ha, kuv yuav tsis muab kuv tus kheej, tiam sis kuv nrog koj mus. Kuv muag rau koj lawm. Tiam sis yuav tsum muag rau kuv kom ntev. Sij hawm muab nuj nqis heev li. Yog, tiam sis kuv sab heev lawm. Kuv tos tsis tau ntxiv lawm. Rau qhov yog kuv thawj zaug xwb na. Koj ruam heev los? Los no, ib teev xwb txaus lawm, ces koj tau mus lawm na. Tsuag tsuag las. Nej ob tug no mas sib phim kawg nkaus li lawm tiag. Kuv hais qhia rau koj paub kom meej, kuv tus niam hluas no nws yog tus zoo tshaj plaws li ntag. Koj xaiv tus yog kawg. Niam hluas, kuv tsis muaj kev txhawj xeeb lawm rau qhov koj nrhiav tau txiv lawm. Neb teem caij ua rooj tshoob tsis yog, tsis yog, twb ib teev dhau los lawm, kuv mus tau lawm los? Kuv tsis yog muag kuv lub cev rau koj lawm. Ua li cas mas, yog nej tsis tau sib yuav ces sib qhaib tso los yeej tau kawg los mas. Koj tsis muaj siab muaj ntsws li, koj twb pom kuv nrog lwm tus los koj twb tsis khib kiag li. Li cas koj ntsib kuv lub toj ntsws ua luaj li, yog kuv cheem tsis tau nws los?